sude akana prosea maka molatehon balgania sinirohan debata namanongos anak nasa sadai gabe haluau ni sadok manusia anani jongjong rohami parhalado di huriata pasahaton selamat hari Natal madihamu saluhutna didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsauran itu di parbadiai mahamu saluhutna arion rodi saliling lilingna makalason ari nauli ari parningotan hatutubun ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marsi horasan jala marsi jalangan mahita di inganat tabi di bagasan dame dohot lasni roha hamu akadongan sahaporsiaon di bagasan kuarni Tuhata Yesus Kristus nungaro Yesus mangaleon hagugot sude pangisi ni portibion tapasangap jala taulo pumade batamar hite puji-pujian marede mahita sian buku de nomor 57 ayat sada dohotul nunga jupang muse ari pesta
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga tubu di hita sada poso-poso, di lehon na tu hita sada anak, pape tua barana do sogot harajaon, jala bahenun na guarna, si partahi halongangan, silu balang ni dibata, ama saleleng ni leleng na, raja ni hadameon, edehon ma edenay baru di Jahoba, edehon ma Jahoba, alesa doktanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hamulion nai, di tonga-tonga ni salhut bangso halongangan, akka na binahin nai, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadoan, akka hitir mahamu maradoppo ni bana, ale isini saddo tanoon. Haleluya. Martangiang mahita, ale debata amanami na di Banua Gijang, puji-pujion hasangapon dohot hamuliateon, kusopohon hami tuho, marningot si lehon-lehonmu na balgay tuhami, jolma na di pardangulanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi, sian Banua Gijang alani hami, gabe na dangol do ibana, jalan na pogos, pola tubuh ibana di bara ni pinahan di Bethlehem, asa mamora hami, say rajai jala togu-togu mahami, marhite-hite todim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatan ni anak mi. Amen. Songonon madidok, nahwa poi mahamu ale akkadongan, marhite-hite asini rohani di bata, pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangolu, nabadia nahinalomohon ni di bata, ima hadaulatan ni namar roha, ima sahatna, at tongrak mangidugugu mahita tutuhan di bata, lahu mangulahon na hobartu patik nai.
parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami dibaheni. Say sesa masude dosa nami. Danga dong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goron na pinatupan ni anakmu do nahu pasangko kami tudulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokokmu ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Songonod do pakaholongi ni debata di portibion. Oda dua anak na nasasaday di lehon. Asa unang maguganok na porsiya di bana. Asa hanguluan na sa leleng nileleng na di bana. Asa ngapon mari debata na di gijang. Imana tersurat di buku panurirang Sakaria Bidusia ayat siaro di 10. Songonon maridok Maria ya situtu mahu ale boru Sion marolop-olop mahu ale boru Jerusalem idama naroma rajamtu manopotho partigor doibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsihudul ni halode doho anak ni halode inaina. Ima sahatna mertua du akana tumahyun hatani di bata jalan nau piopsa.
bata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan na tumopalangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siyaton di porbadia adorang suhabubua ido tuhata na tumaon na bernit ibang human ni silatus nama titar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubano turudung di tanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo nasu hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu do nama au korsea di to di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akka nabadia doho diasisan ni dosa doho dihatai namadlo mulak mangulu do sogok daging ni halak naung mate doho dihamuluan nasura suda amin. Sunggul-sunggul dihita sadarion ima sada guarni para mingguata sadarion ima parpunguan pesta Natal na berjolo topik ni parpunguan hatu tubuh ni Tuhan Yesus atau kelahiran Yesus na paduahon sadarion tanggal 25 Desember tahun 2025 ima pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus alani di patu pahuriata do parmingguan pesta Natal sadarion ima di pukul 06 WIB dohot di pukul 10 WIB kolat 2 sesi laos di pesta tasaderon di patu pada sakramen ulon nabadia tuaka ruas ni huria naung boi majalosa napar nomor tolu marsogot 26 Desember tahun 2026 pukul 10 WIB di patu pahuriata do parmingguan pesta paduahon perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus jala memakai bahasa Indonesia terus di sido pasaton ni huriata diakoni sosial tu aka napatut majalosa alani ria mahita madohotisa napapaton dung sipul pilih paduahon langsung mata patupa marulaon nabadia somonima sunggul-sunggul dihita mauliate tudu tima marede siap buka di nomor 610 esada sambil lupa pilihan sada adohot sada b. Jesus
Selamat Natal madihita saluhna. Selamat Natal madohna di jodoh gereja. Dohna di samping. Tangi berek kamu sida. Oros mah yang mutai sabar mah mau opat. Kami pemohon di bagas. Atan itu hata turput jamita di pesta Natal Parjolo Sadarion tersurat di Lukas 2 ayat sada sahatu ayat pitu ujah madihita. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus iko suratan nasa jolma di gomgomanna. Pamilanga Parjolo mai uju di gomgomi si Kirenius tanu Syria. Jadi borhak masa sude asa disurati ganut tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namar goar Bethlehem ala siap poparan jala margani si Daud di bana. Pasurat dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabi-gabia. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna. Ditubuhon ma anak uhabajuna di borhos ma di peakom ma tu bagasan panggagatan ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Anggo hitara nung magudang merayakan Natal. Jala molo taetong mulai sa sikola minggu sahat tunuay. Lalu bisian kejang murta. Molo kita marumur 50 tahun, boy do lobi 50 hari kita Natal. Alaya dong do sada Natal na unik di sada majalah tertua di Indonesia, ima majalah Surat Persauran Immanuel HKBP na terbit di tahun 1960. Adong masare di sini bahen ilustrasi berita Natal. Mar Natal ma marga satwa. Orang ni dia mau di maka pahapahanan. Jadi naing dipajong-jong mapanitia perayaan Natal marga satwa. Dan iluhon ni sada suru-suruan. Tung marpungu sudaya kapahapahanan laho mamilit isema ketua panitia. Parjolo tampil ima seekor singa raja hutan hidup iba nama. Au may pilih ketua molo au ketua tangarong nabarani mengganggu perayaan Natali. Molo arong macam-macam usikat inna raja hutani alai Roma suruh-suruani maddog boy huamang alana mangasahuku gudo HP Jesus nanaing tapes tahoni ima sahalak na labok na serek marroha. Jadi dang boy na anggar gugu na patujulu gugu nagabi panitia Natal dungi rumay bana Roma sada atuasu tadamu atuasu omak kapar Jakarta utangi boto ya hata-batak atuasu ima serigala. Oh ido ibana songonon atong molubuti au ma kitua panitia alanakan au malodo boto hamudo padohan serigala berbulu domba. Boy daw manamak-namak.
Boy diau papunguhon godang laho biaya perayaan Natali ninna serigalaon alai dido suruh-suruan ima tang boy ho lai alana ulaomu jojo doho manipu dohot menghalalkan segala cara. Ia Yesus nanang tapes tahoni ima halak na burju roha na tulus alani dang boy sahalak na bermuka dua na berpura-pura apalagi na menghalalkan segala cara. Dungi mudurma lai serigalaon dungi Roma na boruta ima burung cendrawasi na terbarita burung nauli na jegis ola roiba na tujolo ipahepang ibana do haulion nai ido ibana ma atong molobuti auma gabi ketua panitia Natal ni marga Satuang alana boido hubay meriah mewah uli perayaan Natali asalas rohani naroi alai sahalinari rosuru-suruani madok obe eda dang boi ho ai ala uli ho gabi gijang roham jadi kasih gijang roha tang boi majakon Yesus si paluai ai naserep roha do ibana tangadong benabarani menawarkan diri dungi pitorlewa ma sada haludi keledai jodok suruh-suruh anima ibana matabain ketua panitia ai pahap-pahanan na serek maroha do ibana nunga pas bei tu nanaing tajakon Yesus si palua na serep rohai amo kamanginang tubuh tu hatta di barani pinahan manggobarhon haleaon alani dina tubuh ibana di barani pinahani patuduhon tangadong bejol mana dumangol sian ibana meragam doha sorangan di jolma alai anggotung di barani pinahan tangadong nasorang patuduhon keberpihakan ni debata tuaka na pogus tuaka na lea tuaka na gale tuaka na marukil dohot na so masuk hitungan haroroni Kristus si paluai ai sasitong na boido tuhatai sorang di istana di tempat na mewah alai marhite haso sorang naing patarida hononna ibana anak ni debata olo patu toruhot dirina diadopan ni saluhut jolma asa molo Yesus anak ni debata olo gabe jolma lambe haman ya jolmai olo ma sarupa tudongan na jolma unang mamikiri hati bon songon singa na king manang songon serigala na sai bermuka dua menghalalkan segala cara manang songon cendrawasi na sai makagi jakon hasurunganna kelebihanna alai boy jolmai berempati dohot bersimpati kepada sesama songon pinatupan itu hatta Yesus marhite haso sorang nai panurat surat Lukas masai takas pabuahon fakta sejarah taringo tuha tutubun itu hatta Yesus dido na king ro paretani Kesar Agustus jala pamilanga parjolo uju di gomgomi si Kirenius tano Syria Kaisar Agustus memerintah di tahun 30 sana sebelum Masehi sahat 1 tahun 14 sesudah Masehi jadi jelas do fakta data
taringo Tuhan tutubu ni Tuhan Yesus dada holan cerita saping dada holan barita na di baritahon alai takasdo marhite akka pakta dohot data-data uhud manggohi baga-baga na pinasaha ni panurirang songon na nidokna di Yesaya 7 ayat 14 idama gabi-gabian manamar bajui jala tubuhon sada anak amuna kadongan takas duta ida kepatuhan hauduhon ni si Joseph doho si Maria tu pareta ni Kesar Agustus nama dok ikomulak ganuk tubona ni pinasana laho pasurato dirina dihauduhon ni si Joseph tu pareta ni Kesar dohot hauduhon ni si Joseph manguloi hata ni debata isido di patulus debata sakapna patupa haluaon tu saluhut jolma sasitongna buidu kudang alasan ni si Joseph do si Maria mangihutton baritai ainunga bulanna si Maria naung gabi-gabiani jala pardaladani pedaudo mangihutton statistik sekitar 160 kilometer ma sian Nazaret tu Bethlehem mardalapat dohot kondisi Maria tinggap pamatangna molo mardala biasa hita kamanginang tang istirahat 1 jam biasana dapot onom 1 kilometer ima molo mardalan biasa tang marlujong mardala biasa cara pola maradi molo sajom dapok ma onom 1 kilometer on nang mardala biasa tu nange do mardala si Joseph dohot si Maria ay dangong dope angkutan songon nataboto nuaingon ini molo 160 kilometer irapigari mana sida mardalan tang muki mardalan na sida borngin istirahat doi daido ba songonima parniaean songonima kesulitan na niadopan ni si Joseph doho Maria na borhat sian Nazaret sian luat Galilea nakok tuluat Judea sadalan ni 160 kilometer tulus sakap ni di bata di tonga-tongan ni Portibion tulus dan terjadi rencana Allah molo bulus rohatta mangulahon mamakke sude nadong dihita tenaga dohot akan asing ibu tamu rak kamanginang perayaan Natal tahun adalah termasuk perayaan Natal yang mahal sekitar 115 juta kita habiskan merayakan Natal 24 Desember, 25 Desember, dan 31 Desember. Itu untuk iri pamuna murah-murah. Ale tulus mai ala di bagasan asadaun ni roha. Anggo hamunai bagasonat tong ira sodapok roha mudai. Waduh perjadi ni 115 juta biaya Natalon. Anggo luar dirasa hodoi. Iboto amura kamanginang na luari kurusina di hudulam munai 8.000 sada di sewai. Beko kamu mah 8.000. Molo luari 24.000. Nabudari saunari tanggal 30 sada. Video tron na dipakai hamu di Joloi 1 meter kali 1 meter hargani 450.000. Baliu kamu mah 3 meter kali 3 meteri. Dohot itu per hari molo luari sadia maibana dungian non sidung marminggo kita bagion na ratu hamu sagu-sagu alenak sagu-sagu nasya surgoi sagu-sagu hangoluan na ido mangubati hamaleon hargani paling murah 5.000 sada
paling murah. Mula terbagaan non aku bawa kue kina king mau jualan na sugut bawa itu 7.000 harganya. Hali 2.000 halak diperkirakan pagi dan siang. 3 hari nabudari sadarion dot tanggal 21 Desember. Jadi Natal nata patupa marsogot patupa todo musa Natal. Alay yakit doaw gari jaw tanggok marsogot on. Hape marsogot do tumabo. Ala memang pesta ni halak patak songonido. Pesta nabalga di halak patak selalu dirayakan 2 hari padudut. Jala biasana di hari kedua do paling banyak. Jala di hari kedua ibadah marsipanganon. Dia marsugong marsipanganon do. Roma hamu. Natay. Itu marsipanganon do sugo. Pesta besar di HKBP juga dirayakan 2 hari. Ada 3 pesta besar di gereja HKBP. Yang pertama Natal. Natal pertama hari ini, Natal kedua besok. Kemudian Paskah. Paskah hari Minggu, lalu pesta kedua hari Senin. Demikian juga dengan Pentakosta atau turunnya Roh Kudus juga dirayakan 2 hari. Alai agak ironis do, modo di hari kedua tampola be 3 naro. Alani bersugut asa gudang rozolma ibahay ma sude mapungwakor markur. Ibe mo lo saw. Natay. Ay ngamulat di bangkotana. Ngamulat tuhuta. Ngamulat dirihenna. Apeda ngadong dirihet 2. Maredde do hita, maredde. Aledde huria madah. Natong tang markurbi. Jadi sude mahita diudang nomor sugut. Ay pabuwa di bobo na king masuk jam 5. Memang agak berbeda zaman. Si pata mulai surat to jam 10 pitu, iri podo jam pitu. Apa? Jam 5 do. Agak sering do pelata. Jam 10.05 di do masuk. Apa ro jam 5. Apa masukna jam 3. Onatuari udang do naro nabudari neng jam 5 ma. Enak say do inna. Ngabe atong tu sisi badua memahami inna. Ali bege mo kititingi masuk pukul 10.05. Lao rohana masuk jam 5. Itu. Jadi ang gomarsogot asa takas. Unang adong may mabayad di wea tarsura songonon di hatao songonon. Om mana pasti marsogot masuk jam 5 botari. Dungi mangan. Abete. Ingok bimay. Alay sadari ope dapat tita do si panganon las ni roha. Ima si panganon partodion na ginoaran na hasesan di dosa. Ulaon na badia. Kalau dia katiki na salpu tapatupa ulaon na badiai jolo sipul parmingguon. Alayang go marhite natal sadarion jalanunga di patupay na sugot kung sipul hita papungu pelea paduahon non udutat tama marulaon abadia sidungi pe baru di pauju jala songon soso idoi tuhita akan amardosa do ulaon abadia ai tu halak na manesa dosana do ipasahat ulaon nabadiay. Hola niat tong dipaingot do. Molonunga di jalo ulaon nabadia dipaingot do di si unang be tidak dati mardosa. Itu molo na jolo majon idok tahun 20-an sing majo kana sosorang besikan molo marulaon nabadia tadda ni marulaon nabadia di patu pado marsi jalangan na sahuriyai jalang langsung jong dungi pinarohahon do adong do na marbada tikilaman jalang torilakai tangan na dang dapok ni hasesan di dosa
ai didok di hatani ulau na badiai olo doho manesa dosa ni dongammu namar salah tuho dunia hamalusta olo olo dang olo dang dapok muhasesan ni dosa gabi mari suang dohita madohoti ulau nabadia sadarion unang pola jujur unang pola dok ala ho hula-hula ho hahani pertubu manang ho na gabi uluan manang pimpinan gabi paima-ima ho dongammu borum helam bawahammu anggi tuturmu ro parjolo manopoti salah tuh dao ai aut songoni di patu-patuhan Yesus aut songoni di patu pade bata di paima-ima hita jolma dak saut tita mardame tu de bata alai rodo tu hatai siap banua gijang di tadikko doha sangaponna turut tu portibion asabui ibana mardame dohot jolma jala di padame jolma dohot de bata ibereng kamera itu kan hurukon masih hurukon iban masih saya desondang olah lah doa mungkin ala jarang doa lah hom berjamita so tidak ibu to mohok naon molok kamu nang manubak konase sugut sada perpawamu mada no seudu habion molo Yesus disuruh debata tu portibion asabui mardame jolma dohot debata di tadi kok kasangaponna naing songoni dohita saluhuk naka jolma tadi kok maha sangapumi turum maho sianinganan habang sami jabatan hula-hulami jabatan sihahami jabatan pimpinami patutoru dirim asa mardame ho dohot akka naditorum maniru na pinatupan itu hatta Yesus ai outside di banua gijang tu hattai tang saut tita mardame alani haluaon na pinatupan itu hatta marhite hamamate ni hatutubu ni anakna tu portibion asa bui hita akka jolma na miat di bagasat dosa ditobus ibana nunga tubuh tu hatta Yesus alani lasmaro hatta ibana madongani hita ibana paluaho kita di pardalanan ni ngolutta amin mauliate male Tuhan debata Jehovah manami inaung tubuh ho ibarani pinahan di Bethlehem asa kami akan adangol na pubus na sumardiha-diha gabi dohot na punaho dada holan na punanya kana sangap po na marmulia dohot akka partogi alay marhite hasosorangmu di huta Bethlehem ibarani pinahani inganan na leasi tutu naing pabuomu do paboa rap doho dohot akajol manalea rap doho dohot akajol mana sumber diha asa molo nunga di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut gabi boy mahami ro matapot toko uhud di jauho do hami asa sudi hami masih patutoru dirina laho patupa hadameo di tonga-tonga di persauran nami calon nami ma perpadanan nabadia di pesta sadarion sayu hanguluho kami mai asaolo kami manesa salah ni dongan nami namar salah Tuhan namar dosa Tuhan songon na pinatupam ima tiruan na naing bahinon nami uhud ipaingot to hami asaunang udat dati hami be mardusa
Atongo Tuhan nami miyamma todim todi porbadia di ganup hami. Asagabi kahalak na serek marroha hami. Asagabi kahalak na bui makilala na nihilala ni dongan nami hami. Upadaw hami ma na mga sahog gugo, na mga sahom malo-malo ni Portibion, na mamakke segala cara, songoninang gitjang ni roha, ay nang di halomohoko sa luhut na ay debata na sorang marhiti Jesus Kristus, sorang di bagasan asere pengiroha. Atongo Tuhan nami, dinaong hujalo hami asiniroham, di paborhatodo hami gabiak kapara siniroha, laho mangulahon lomoniroham, mangulahon paretam, asa gabe akka si parholong hami saluhutna. Mauliate madiho Tuhan, jalo mahami marhiti anakmu Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami Tuhan. Amin. Maredehita laos tamasahak ma peleata tujudo, tumudo manasiat luar. Berjulur
mahita tu ulaon nabadia upabotoh kami matu hita saluhutna ia naparsidohot di ulaon nabadia ima akka ruas ni huria naung makatidakon hapor seaon naso jadi dohot marulaon nabadia naparjolo natongon di balian ni huria manang hona RPP napaduahon nasomalua dope napatuluhon ati tungadong di tonga-tongata akapar huria naso sapoda dohot huria HKBP dang pola parsidohot marulaon nabadia atong amanginang dihita saluhutna taparade marohata laho madohoti ulaon nabadia marede mahita sian bukwede nomor 152. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti ati-ati muna dohot rohamuna marhite-hite Yesus Kristus amen martangiang mahita ali Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadanan na badiay lehon matod di porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami pargugoy mahami maswadaho diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului say taiti rohanami asa lammalungon hami tu banua gijang asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus amen. Kita akan naung pinarhamaol ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay dibaheni tatibang majumolo manang natao hita marulaon na badia asa unang hona uhum manang ise sian hitaon ay holan naunduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture
jala na manoputi dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alaya kanadohot marulaon na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be di dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tunggo tapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasi majolo rohatabe, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhutna. Parjolo di parhatuturohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalaosim di patik ni debata molo di parhatuturoham dokma olo paduahon namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing malua honwaing sian dosam molo songoni roham dokma olo patoluhon di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon pangoluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangolu humokkop ho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo paupaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahiho jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapauduk be marohata jala tatopoti masude dosatta ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabi martangiang mahita ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot-jot hulau si hami patikmu tamado hona uhum muhami nuaing dohot sugot molo balosonom tuhami hobar tu pabahenan nami alai alani godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami alani i ubahen nahum hami mangido tuho asi maroham dihami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jalalehon tod di porbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham salileng di tanoon dopehami amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna jala na mauas di asin ni roha ni debata say sahat matuhamu na hina porsyaan muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna
marhite-hite goarni debata ama anak dohotod di porbadia. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen. Maredde kita hudul maham. Yesus laho padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginay uju tarjehe ibana. Didokma mauliate, dungi di ponggoli may di parlehon matu akka sisianna uhut madidok. Jalohamuma jalapangan ma dagik kudoy na nilehon tuhamatean humoko pamu bahek kamu ma songoni bahen parningotan muna diau jaladungsun na sidamangan dibuat ma panginumani didokma mauliate dungi didokma tunasida jalohamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nay baru maon marhite-hite mudarhu na niusehon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa say bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma 7 mar 12 halak mare dehita
Sudesi taunoni
saluhutna marede hita nomor 40 ayat 5. Jalan nasa rohakku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata labata rimas jala para si roha godang dang dibahen tuhita nahobar tu dosata jala dang dibaloson tuhita nahobar tu hajahatotta songon asini roha ni ama-ama tu akka anakon nado asini roha ni Tuhan debata di akka namak kabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dung gabe parpitor hita inorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng nileleng na. Amen. Tapasahama pelean na tapabungot de bata martangiang mahita. Ali de bata manami na di banua gijang. Oro haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasa ulibasa na maulutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolon. Pasu-pasu mai jalaramoti asahu parhasya kami peleanon pati bulhon hara jaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion uhai marohanami marhite hite todim asalam putat dahami godang ni silehon-lehon itu hami asalam gerigir hami madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Somaro jahat do behasiang anon dang taraba sibolis sakap adorang somaro jahat do behasiang anon dang sudda tahim na badiai di bahed dosa nami alani holong ni roham na balgana sohado duani
Dibahini mauliate marohanami Tuho, alanang saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jalan si pangolu di hami. Asa malua hami siat dosa, amatean, doho sian uhum, jala masohot kami mangulahot dosa. Oppe saya si maroham di hami, tugihom mahami tu anakmu, saibain mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halau jaon nahami, ala natinaon na berniti dohot hangalutan umohkop kami, asa ibana na punahami, jala hami na puna ibana. Sai sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaummu, dohot haroron ni anakmu gabe jolma, laho panguluho kami pardosa. Sai sungguli ma akka parhalado ni huriam, mamaritaho barita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung cupang dane dohot hasonangan. Sai lehom mapitu naukap tuaka na soporsea do betuho, asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus, sai rajai masaluhut raja, dohot akka suruanna, asa diboto na sida, naung dilehoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna. Sai leho gogo tu akana dibaga sa pangucunan, apuli akana marsak, jala palua akana targogot, sai tatap jala udingi akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sude akana magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaommu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, anguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangulcunan, palua mahami sian pangago.
sabor ni nondo vinsal bitang di naolomi sumondangi agolapo nadiro atai asanga pangidabatan las lameda